Сфӕлдыстадон къордтӕ, эстетикон райрӕзты студи, спортивон зал. Сывӕллӕтты хӕдзар Амонд-ы сабитӕ райрӕзт ӕмӕ раст хъомыладӕн алцыдӕр ис. Сӕхи фӕлварынц музыкӕйы, спорты, кӕнынц зонадон ӕмӕ ӕрмдӕсныйады куыст. Уӕдӕ сывӕллӕтты хъомылгӕнджытӕм дӕр ницы фау ӕрхӕссӕн ис. Иууылдӕр сты фӕлтӕрджын педагогтӕ. Алы хъомылгӕнинагмӕ дӕр сӕрмагонд цӕстдард. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Уалыты Фатимӕйыл цыппар азы цыд сывӕллӕтты хӕдзар Амонды куы ӕрцард, уӕд. Хъомыл кодта зӕронд, уый фӕстӕ та ног центры дӕр. Куыд радзырдта, афтӕмӕй ивддзинӕдтӕ бӕлвырд зынынц. Ныртӕккӕ ам ис алы уавӕртӕ дӕр, уӕдӕ гӕнӕнтӕ дӕр парахат кӕнынц. Чызг йӕхи фӕлвары музыкӕйы, фидӕны та йӕ цард фӕнд кӕны медицинӕйы къабазимӕ сбӕттын. Бӕстонӕй ахуыр кӕны биологи ӕмӕ хими. Ам Фатимӕ ссардта дыккаг хӕдзар. Взаимоотношения. Нӕ хъомылгӕнджытимӕ нын тынг хорз ахастдзинӕдтӕ ис, иу бинонты цард кӕнӕм. Фӕсивӕд сты хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕрты хуызӕн. Хъомылгӕнджытӕ та сыл мадӕлтау узӕлынц. Центр нын сси хи хӕдзарау адджын. Сывӕллӕтты ног хӕдзары сабиты райрӕзт ӕмӕ раст хъомыладӕн алцыдӕр ис. Се нӕниздзинадмӕ дӕр сын цӕст дарынц. Ис дзы эстетикон райрӕзты студи. Уӕдӕ къухӕй сӕрӕн чи у, уыцы сывӕллӕттӕн та сӕ бон у ӕрмдӕсныйады куыст кӕнын. Я делаю поделки с Леной Александровной для праздника, для дня рождения нашего детского дома. Точки, цветы делать. Центр Амонд-ы хиирхӕфсӕн бынат цъӕх фӕлыстӕй нӕ зыны. Зайы дзы заз бӕлӕстӕ ӕмӕ уардитӕ. Кӕрты ис хъеллаугӕнӕнтӕ, бандӕттӕ, хъазӕн фӕз. Сывӕллӕттӕ сӕ ног хӕдзарыл тынг цин кӕнынц. Республикӕйы разамынд сын цы хорз уавӕртӕ сарӕзта, уыдоныл ауӕрдынц. Хӕдзармӕ зилынц. Уӕдӕ сывӕллӕтты хъомылгӕнджытӕм дӕр ницы фау ӕрхӕссӕн ис. Иууылдӕр сты фӕлтӕрдджын педагогтӕ. Се хсӕн уӕлӕмхасӕн спортивон ахуырады специалисттӕ алы сабийы зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарынц. Детки у нас хорошие. Сывӕллӕттӕ сты алы кары, се ппӕтмӕ дӕр ис йӕхи миниуджытӕ, иууылдӕр сты хорз кӕстӕртӕ. Тынг бирӕ сӕ уарзӕм. Цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй куысты куы нӕ вӕййӕм, уӕд та сӕ зӕрдиагӕй фӕмысӕм. Ныртӕккӕ центры ис 17 хъомылгӕнинаджы. Скъолайӕ уӕлдай, сывӕллӕттӕ архайынц алыхуызон къордты. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты та арӕх свӕййынц уӕлахиздзаутӕ. Рауагъдонтӕ та сӕхи цӕттӕ кӕнынц фидӕны фӕлварӕнтӕм. Занимаются волейболом, баскетболом. Сӕхи фӕлварынц баскетболы, волейболы, бӕстонӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц ахуыртӕм. Ахуыргӕнджытӕ сын скӕнынц уӕлӕмхасӕн уроктӕ, лӕвар. Ивгъуыд аз нӕ рауагъдонтӕй иуӕндӕсӕмӕй ахуыр кӕнынмӕ ацыдысты Петербургмӕ. Фарӕстӕм къласы рауагъдонтӕ та Волгоградмӕ. Ныртӕккӕ фондз скъоладзауы фӕнд кӕнынц техникуммӕ бацӕуын. Дыууӕйӕ та ам баззайдзысты. Бӕлвырддӕрӕй ахуыр кӕндзысты биологи ӕмӕ хими. Уыдон уыдзысты фидӕны дохтыртӕ. Райдзаст уаттӕ ӕмӕ хъазӕн бынӕттӕ, актон ӕмӕ спортивон залтӕ иууылдӕр дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Сывӕллӕттӕ сӕхи ӕнкъарынц куыд хи хӕдзары, афтӕ. Ахӕм хорз уавӕртӕ саразын хъомылгӕнджыты къухы бафтыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Хъуыддагмӕ йӕхӕдӕг йӕ хъус дардта. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.